Tēnā koutou e te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai ki te kōpapa kōrero wāhanga tuarua e hāngai ana ki te maramataka Māori. Ko tēnei te maramataka Māori. Ko ēnei ngā rā o te wiki. E whitu ngā rā o te wiki, arā, ko te Rātapu, ko te Rāhina, ko te Rātū, ko te Rāapa, ko te Rāpare, ko te Rāmere, ko te Rāhoroi. Rāhoroi, Hatarei, rite tonu. Ko ēnei ngā wiki o te kaupeka. E whā ngā wiki o te kaupeka. Kaupeka, marama, rite tonu. Ko ēnei ngā kōpeka o te tau. 12 ngā kōpeka o te tau. Arā, Pipiri, Hōngongoi, Hereturikōkā, Maharu, Whiringa ā-nuku, Whiringa ā-rangi, Hakihea, Kohitātea, Huetangaru, Pōtūterangi, Paengawhāwhā, Haratua. Ko Pipiri te kōpeka tuatahi o te tau Māori. Ko Haratua te whakamutunga. Ko ēnei ngā wāhanga o te tau. E whā ngā wāhanga o te tau, arā, hōtoke, kōanga, raumati, ngahuru. Nō reira e te whānau, koinei tētahi whakamārama mō te maramataka Māori, me ngā marama i taka ki tā te iwi Māori me ngā iwi taketake o te ao. Haumi e, hui e, tāiki e.